Ya, salam sedulur semua. Hari ini saya akan unboxing multitester Aneng 681 Pro. Panduan jadi ini beli terpisah ya sedulur, ini beli sendiri. Ada charging type C, tripod, dapat ini. Seperti panas ya. Ini untuk pengecasan. Sudah auto. Kita akan coba ya. Saya nggak bisa berdirikan. Buzzer ada delaynya.
sebentar. Ini om. Ya. Temperatur. Kita ke auto saja, karena saya pun belum pernah menggunakan, baru pertama ini ya. Jadi ini Aneng seri 681. Kita ke auto saja. Kalau keakuratannya coba kita tes. Ini ada Elko 220 mikrofarad. Ya Elko kapasitor. Jadi dia menghitung dulu. Jadi normalnya 220. Kalau yang ini pun sama ya, 220. Ini masih normal. Oke, dua normal. Auto kapasitor. Mantap. Hambatan ohm. Coba saya ke resistor. Oh, di sini ada pemberitahuannya ya.
Kalau kita hubungkan, dia langsung membaca resistor. Tapi kok jalan terus. Ini nilainya 200k. Kalau live ini kayaknya kalau ada listrik ya, kalau ada aliran listrik. Baterai lemah. Dioda. Jadi pun saya belum mengerti banget karena ini baru beli kayak ini. Oh, yang EF ini untuk mengetahui aliran listrik. Ini ada aliran listrik ya. Masukkan ini ada arusnya, ada live nya. Kalau yang sebelah sini ini neutral. Ini min minus. Dan juga ya. Kalau live untuk makan taspen
Kalau IF ini jadi saya pun belum mengetahui banyak es telur. Kapan jepit buaya jadi senang gitu. Bunganya bagaimana? Baterainya ya sedulur. Jadi enaknya aneh ini itu kita tinggal mengecas saja. Kalau HP-nya, kalau baterainya habis itu tidak usah dibuka. Sekali lagi kita tetap ini untuk mengetes suhu ya. Temperatur kalau kita bakar untuk dia naik 200 berapa tadi, nah suhunya 42 Celcius turun 38 365. Sekarang kita bagi api 100 200. Ini untuk suhu ya. Baterainya sudah low. Harusnya dapat apa yang ini. Kita dapat ini juga ya. Karena pun saya baru belilah, jadi belum terlalu banyak paham. Nanti saya pelajari lagi ya. Maaf Pak, kekurangannya ya, kalau ada kurang, ada salah, bisa benarkan di komentar. Karena saya baru membuat ini video. Jadi terima kasih semua ya sedulur. Jadi
unboxing Aneng 681. Selebihnya saya pun belum tahu, nanti saya belajar sedikit demi sedikit ya. Oke, terima kasih banyak sedulur.